Caan ṭha in pektu kan Pathian hming thangṭhat in um seh. Hmaisa thlacamnak nei ta ding. Duhdawttu cungnungbik Pa Pathian, tuihsun ah nangin kan taksa damnak in pe ih, tuihsun ni kan hman dan dingah beisei le tumtahmi na nei ih, harhdam takin in thotir a si. Bawipa, tuihsun ah Thuthang ṭha kan sim dingmi minung parih milai hnenih na duhdawtnak na phuansuah le zumtu ih hnenih Thlarau Thianghlim cangvaih dan thu kan rel ding ih, Pa Pathian, simtu ih nunnak ah, ngaitu ih nunnak ah nangmah in thluasuah thar in pek awla, zumtu in ih nitin ih kan nunnak ih na hna kan ṭuannak, na rian kan ṭuannak ah Bawipa, talbuai lo le mangbang lo le phurrit tak ih ṭuan lo ih zaangkhai tak ih Thiang Thlarau cangvaih dan thei ih hna kan ṭuan theinak dingah nangin thluasuah thar in pek dingah zaangfah dil in Jesuh Khrih hmin thla in cam, Pa Pathian. Amen. Tuihsun ah Thiang Thlarau cangvaih dan, zumtu ah Thiang Thlarau ziangvekin a cangvai timi rel kan duh, kan tum ding ih, kan rel ding ih, Thlarau Thianghlim zumtu ih hna a ṭuan dan hi kan thei lo asile, kawhhran ah rit tak le phurrit takin, helh takin hna a ṭuan thei ih, Thlarau Thianghlim in hman in duh dan, in sor duh dan, kan ṭhathnemnak ding zawn ih in sor dan le zumtu leitlun ih kan um sung ih, kan caam sung ih, ziangvekin Khrih duh dan in ke kan kar ding timi kan theih theinak dingah Thlarau Thianghlim ih cangvaih dan hi fiang zet ih kan theih ta a ṭul ih, mi tampi in khami kha tulai kan rawngbawltu le Thlarau lam ih kan pale pawl cun an thei zet, an uar zet. Thlarau Thianghlim cangvaihtir dan le mai thil ti theinak kan ti ding maw, mah suang aw lo ih Thiang Thlarau suang ih Thiang Thlarau rinsan ih kekartu tampi in olsam takin kan ti ding maw, zaangkhai takin hna an ṭuan ih, rawngbawlnak hlawhtlinnak ding khalah siseh, Thlarau Thianghlim rinsannak thawn hna an ṭuan ih, an hlawhtling zet. Asinain mi tam tak sawn, mipi nawlpi kan ti kei cu, hing pawl lawngte cun kan ngaihsak lem lo ih, Pa Pathian sersiamtu kan ngaihsak ih, a hnaṭuan kan thei ih, Fapa Jesuh Khrih ih hnaṭuan rundamnak a ṭuanmi kan thei. Asinain Thlarau Thianghlim hnaṭuan ti lawngte cu kan ngaihsak lem lo. Cumi si tikah kawhhran sung ih hna kan ṭuannak ah tampi kan bahlah phah ṭheu ih kan ngol phah ih kan ti kei cu, rual le pi thlir in, rual le pi zoh in kan cangvai ṭheu a poi zet. Khami a si tikah dungsipnak ah mi tampi in kan hmang ih Thlarau Thianghlim ih duh dan, Thlarau Thianghlim ih cangvaih dan, Thlarau Thianghlim in ziangvekin hna ṭuan dingin in duh, ziangvek mawhphurhnak in pe timi kan theih feng ih, cumi rinsannak thawn ke kan kar lawngte cun kawhhran khalah sisehla, rong kan bawlnak ah, rian kan ṭuannak ah zaangkhai takin a ṭuan thei a si timi hi hmaisa ah Cathiang siar hlanah kan rel duh a si. Thlarau Thianghlim cu a um ngaingaimi a si ih, thil ti theinak huham timi khi a si lo. Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim tiin Pa Pathian, Pathian pathum kan va nei tinak phei cu a si lo ih, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim timi cu an zatein thumkom Pathian a tir ihsin hnaṭuantu, hnaṭuanmi an si ih, leilung tlun sersiamnak ah khal Thiang Thlarau a tel thu Genesis kan zoh asile kan hmu thei. Hmaisa in tuihsun ah kan rel duhmi cu zumtu kan si hnuah Thlarau Thianghlim in ziangvekin hna a ṭuan kanmah timi kha malten kan ron ti lang ding a si. Tirhthlah bung 2 cang 3nak kan siar ding. Cule meisa vek ih a ṭhekdarhmi lei pawl cu an parah a rung lang ih pakhat cio parah a cawl. Cutikah an zatein Thlarau Thianghlim in an khat ih, Thlarau Thianghlim in an khat ih, Thlarau in ṭong ding ih a pek vekin ṭong dangdang in an ṭong thawk timi kan hmu ih, kan rel zo bang khan, mitui rel zo bang khan, Thiang Thlarau cu Thlarau Thianghlim tla kan ti ih, Thiang Thlarau cu a nungmi, a um ngaingaimi a si ti fiang zetin kan hmu ih, Jesuh Khrih baptis a co khalah a conak khalah a rung lang vemi a si ih, Matthai bung 3 cang 16nak kan zoh asile, ziangvekin a rung phuang aw timi kha kan hmu thei. Matthai bung 3 cang 16nak ah, cutikah cule Jesuh cu baptisma a co tikah tidai ihsin hmakhatte ah a hung suak, cun ngaihnik, a hrangah van pawl an ong aw. Cule Pathian ih Thlarau cu ṭhuro bangin a rung ṭum ih a parih a rung fut kha a hmu, ti a si. Cun ngaihnik, van ihsin aw pakhat in, "Hihi ka duhdawt zetmi ka Fapa, a parih ka lungkim zetmi a si," a run ti, a ti. Khanah Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim an pathum ih an kimnak kan hmu thei. Cuih Thiang Thlarau cu Jesuh in a kam vekin, mitui kan siar vek khan in Tirhthlah bung 2 ah khan kan hmu thei ih, a rung thlen hnuah ziangtin, ziang rung ṭuan dingin, ziang ti dingin Thlarau Thianghlim hi leitlun ah rung ti asile khan Jesuh in Johan cakuat sung kan siar asile tampi in a rel ih, hnangamnak kan neihnak dingah, zumtu pawl hnangamnak ding kan neihnak dingah siseh, huaisen zet le teimak suah ih, rong kan bawl theinak dingah siseh, Thlarau Thianghlim cun zumtu ah hna a ṭuan a si. Johan bung 14 cang 15, "In duhdaw asile ka thupek pawl hi thlun uh. Cun Pa ka ngen ding ih anih in nan hnenih kumkhua a um dingin hnemtu dang a lo pek ding," a ti. Cucu Thlarau Thianghlim a sizia a hnuai ah kan siar ding ih, cucu thutak Thlarau a si. Anih cun leitlun in a hmu lo ih a thei lo ruangah a pom thei lo. Asinain nannih cun nan thei, ziangahtile anih cu nan hnenah a um ih nan sungah a um fawn ding, tiin in sim a si. Cuih Thlarau Thianghlim cu zumtu ih hnenah ziangtin a rung um, milai hnenah, minung hnenah, minung sungah ziangtin a rung um ti asile khan, Filipi kan siar sal ding ih, Efesi bung 1 cang 12 ah tihin ziangtin Thlarau Thianghlim kan nei thei timi kha fiang zetin in run sim. Cuticun Khrih a rak zum hmaisatu kanmah ihsin a sunloihnak cu thangṭhat ih a um theinak dingah nannih khal in thutak thu, nan rundamnak Thuthang ṭha nan theih hnuah amah nan zum, nan zum hnu khalah amah cuih thutiam Thlarau Thianghlim ih tacik cu khen in nan um, a ti. Thiang Thlarau neih theinak, ziangtin Thiang Thlarau ka nei ding, ziangtin ka nei thei ding ti suhnak cu khatawk Baibal cang ah fiang zetin kan hmu thei ih, Jesuh Khrih rundamnak kan cohlan ih kan zum hnuah kanmah ah Thiang Thlarau ih hminsin kan si ih, cucu rei lo te hrangah si loin kumkhua daih ih hminsinmi kan si. Thlarau Thianghlim pek kan si ih, cuih Thlarau Thianghlim kan neihmi cun ziangvekin zumtu ah hna ṭuan kan ti asile khan, Korin bung 12 le bung 14 ah a rel ih, zumtu ih hnenah Thlarau thilpek, cuih Thlarau Thianghlim cu kan hnenah a ceng men lawng si loin thilpek phunphun in pe ih, kawhhran tuahṭhatnak dingah le kanmah khal in leitlun ah a rian kan ṭuannak ah Pathian duhdan kan thei ih, Pathian duhzawng ih ke kan kar theinak ding ih, Thlarau Thianghlim thilpek comi kan si. Cuih Thlarau Thianghlim in ih thil a pekmi a cennak, a umnak zumtu ahcun a phunphun in hna a ṭuan ih, cucu kawhhran a pitlinnak dingah, a taksa a pitlinnak ding ih a tumtahmi a si ih, mi ṭhenkhat hnenah cun tidam theinak ti tla, ṭong hriat loh timi, theih loh ṭong ih ṭong, cumi theih loh ṭong ih ṭongmi simfiang theitu tla, Thlarau Thianghlim thilpek kan thei lo asile khan kanmah kha rawngbawlnak ah kan buai ringring ding ih, Thlarau Thianghlim in ih kawhhran ih kan hman awk in, kan hman in duhnak zawn ih ke kan karnak zawn ah Thlarau Thianghlim in cumi zawn ah hman in duh timi kan theih hi a poimawh nasa. Cumi kan thei lo asile talbuai ringring a si ding ih, kan mai kuang lo kan nor ding ih, mi tampi hrangah mi hnoksak ah kan cang thei ding. Jesuh Khrih rundamnak a thei ih a zumtu hnenah Thiang Thlarau a pekmi cu kawhhran tuahṭhatnak le taksa tipitlinnak dingah a si. Khuimi zawn ah si kawhhran tuahṭhatnak dingah hin Thlarau Thianghlim in in duh timi hi fiang zetin kan theih a ṭul. Ṭhenkhat hnenah cun lairel thiamnak, rorel thiamnak kan timi, ṭhenkhat hnenah cun thlarau dik le dik lo theihfiang theinak tla pek a si. Hi thlarau thilpek a phunphun ah hin ṭhenkhat cu colhtir in an um. Jesuh, Thlarau Thianghlim, Pentecost ni Thlarau Thianghlim a rung thlen khan zumtu pawl cu thil ti theinak in a thuam, tidam theinak tla in a thuam ih thilmak ti theinak cop le cop in an thuamhnaw, an kar, an angki an va tham hmanah dam lo pawl an dam thei. Asinain hiang pawl hi tui hnuah colhtir a si tampi cu. Ziang ruangah ti asile, khai lai san ih zumtu pawl kha mimal ten si zumtu, Khristian zumtu si khal kha a zahthlak ih ningzakza a si ih mi tampi in an nautat. Asinain Pathian in Thlarau Thianghlim in thil ti theinak in a thuam ih, hihi zumtu Jesuh Khrih dungthluntu a si ti fiang zet ih an theih theinak dingah. Asinain cuih thil ti theinak pawl cu tampi cu colhtir in a um zo ih, a ṭhenkhat cu ṭong hriat lo ti pawl tla tuisan ahcun kan thei nawn lem lo. Khai ṭong hriat lo ih an ṭongmi kha mi pakhat in tahṭhimnak ah Falam ṭong in ka ṭong ih Kawl pawl ti vek maw, Kala pawl khal in an ṭong in an rak thei, Falam ṭong in ka ṭongmi cu khati vek kha a si. Asinain tuisan ahcun cuvekin a ṭul nawn lo ih mithiam tampi an rung suak ih Baibal tampi an let suak ih ṭong phunphun in lehsuah a si zo ruangah khavek ih ṭong hriat lo le ṭong hriat lo le ṭul ti vek tla kha a um nawn lem lo a si. Khami hrilhfiah thiamtu ti vek pawl tla kha an um nawn lem lo ih tuisan ahcun kumkhua ih a hmun dingmi pawl, duhdawtnak le zumnak ti pawl, beiseinak ti pawl tla kumkhua ih a um dingmi tuisan ih a um rero laimi a si ih, Thlarau Thianghlim hi thilpek hi ka co ti kan theih lawngin rongbawl hi zaangkhai takin kan bawl thei ding. Ziangmi zawnah kawhhran tuahṭhatnak ah, ziangmi zawnah kei hi Thlarau Thianghlim in thilpek i pe ve timi kha kan theih feng a ṭul ih, mah Thlarau Thianghlim thilpek co lomi tahṭhimnak ah tin von rel seh, kawhhran sungah mi thazaang petu ding kan si lo ahcun mi thazaang va pek thiam co tum tla kha a fuh lem lo. Mi tam tak hrangah hivek mai thilpek thei lo ih mi nun va zilh mai maw, mi fel lonak le mi tlantlim lonak zawnah mai ṭhahnem ngainak ih zawn ih mi nun va zilh ih thu va sim mai tla ṭhenkhat hrangah an na duh ih thinnatnak ah a suak sawn. Thlarau Thianghlim ih a lo pekmi a si lawngte cun zumtu unau dungtolh maw, santlai lo zet ih a nunnak ah si maw, a khuasaknak ah thu na va sim le vete khan a hrangah, "Aw, si ngai si, ka kekar dan a hmaan lo," tiin dung a sip lo li ding ih zumnak lamah cak zetin a feh a sal ding. Khavek a si tikah, "Aw, himi zawnah Thlarau Thianghlim in thilpek i pe a si," timi na theih feng ih, khami zawnah Pathian in a lo hmang a si ti kha na theih dingah a ṭul. Cun Thlarau Thianghlim thilpek pakhat lakah kawhhran sungih a ṭhahnem zetmi pakhat cu fimnak timi tla hi. Fimnak, kawhhran sungah ro kan rel ih Pathian Thlarau Thianghlim in kawhhran roreltu dingih in pek lem lo, fimnak Thlarau Thianghlim in pek lem lo a si ahcun, va tel ciamco le thu va neih ciamco tum kha kawhhran siatbalnak ah a cang duh sawn ṭheu. Tulai ah Thlarau Thianghlim thilpek ka co tiin mi tampi in ṭong hriat lo an hmang ih, asinain Pentecost ni ih a pekmi thawn cun a bang lem lo. Tulai ṭong hriat lo pawl cu anmah hman in an thei lo ih, an kiang ih umtu khal in an thei lo ih, Pathian in ziang a rel ti khal hi an theih a zum um lem lo. Khami kha Pentecost ni ih Thlarau Thianghlim in thilpek a pekmi ah ruat sual pang an um ṭheu. Thlarau Thianghlim thilpek a co, an comi ah an rak ruat sual pang ṭheu ih a si lo ih mahte phuahcop a si. Thlarau Thianghlim in thilpek in pekmi pawl hi kan theih ringring dingmi ka duh cu, kawhhran ṭhansohnak ding le kanmah khal in zangkhai takih kawhhran sungih ke kan karnak dingah himi zawnah Thlarau Thianghlim in in hmang duh a si, Khrih in in hmang duh tiin, Thlarau Thianghlim thilpek kan comi kan theifiang asile khawn teimak suah zetin, ke kan kar thei ding ih, cun mi tampi in Thlarau Thianghlim thilpek a si ti thei loin, mai ti theinak hmang ti ih, puarthaupit kan ti kei cu, uanpit, capopit, a co ve lotu, nautat, rorel thiam em em, lairel thiam em em si ruangih a thiam lem lo, lairel tikhal ih ngui ceuceu pawl, mi aa ti va nautat mai ding kha si lo. Pathian in kanmah ah kawhhran ṭhansohnak dingih in pekmi a si ruangah puarthaupitnak le capopitnak ih hman dingmi a si lo ti kha kan theih dingmi ah ka rel leh duh a si. Cun zawlnei timi tla hi tuihsan ah Thlarau Thianghlim in zawlnei zawngin hna a ṭuan nawn lo ih, Baibal hi a ringthlang ih kan hrangah zawlnei netabik ti theimi a si. Baibal ah ziangtinkim a ngan ṭheh ih, Pathian ih cangvaih dan, Pathian duhdan a thei duhtu cun awhran theih tum si loin, Baibal siar in Pathian duhdan hawl sehla cucu a tlamtling zetmi a si. Cuti lo ahcun, aw ka thei, mizan ka mang ah ti vek ih Pathian duhdan tharhlam Baibal ih tel lomi thei vek ih reltu cu, zawlnei der, Pathian ih thlah lomi zawlnei an si. Zumnak timi, Thlarau thilpekmi lakih zumnak timi hi a rel leh duh ih, zumnak hi nitin kan nunnak ih amah zum ngamnak a si. Rundam kan sinak ih zumnak kha Thlarau thilpek si loin, nitin kan nunnak ih amah zumnak ih ke kan kar, huaisen zet ih ke kan kar ding kha tahṭhimnak ah Jeriko kulh an vong tihcim ding ih, minung 12 zohthlatu an fialmi lakah Kaleb le Joshua cu zumnak ih mi cak an si. Khativek khal kawhhran sungah kawhhran a ṭhansohnak dingah zumnak ih huaisen zet an um thei. Cung cu Thlarau thilpek a cotu an si ih, hi ngah hin kei ka co ve lo, pakhat man ka co lo ti theih ding a si lo. Kanmah in kan theih fiang lo ruangah a si. Cun mi in an co ruangih va thik le va beisei, va halhsik ding kha a si lo ih, kawhhran tuahṭhatnak dingah hmanrua pakhat ah Thlarau Thianghlim in, khai Thlarau Thianghlim thilpek cotu fimnak maw, rorel thiamnak maw, Pathian thutak theih theinak maw, asilole Thuthang ṭha simnak ih Pathian thuthuk coihsuak thei zet an um tikah, kawhhran ṭhansohnak dingih Thlarau Thianghlim in ih thilpek a comi a si tikah, kan co ve lo ruangah kannih in pakhatkhat co lo vek ih a zate in si maw, kan rawngbawlpi zumtu unaupi in an comi vek kan co lo ruangih piangthar lo kan si lo ih, Pathian in kawhhran a tuahṭhatnak dingih kut le ke, taksa, minung taksa ih kut le ke mit hnar a um vekin anih kha hmanrua pakhat dingih Pathian in Thlarau Thianghlim thilpek a pek a si ruangah va thik ih a kan a co vek kan co lo ruangih piangthar lo vek ih ruah awk ding kha a si lo timi kha, ka rel duh ih, kan comi kan theihfeng kha a poimawh zet. Kan comi kan theihfeng ih kan comi ah Thlarau Thianghlim in himi zawnah kawhhran ṭhansohnak dingah himi zawnah thilpek i pe a si ti kan thei ih khami zawn ih lungawi takih ke kan karh khan kawhhran ah ṭhahnem zetin le zangkhai zetin kanmah khal rong kan bawl thei a si timi kha rel duh ih, cun Thlarau Thianghlim hnaṭuan ah hin Thlarau ih rah timi le Thlarau ih khah timi hi tawiten rel leh ka duh ih, Thlarau ih khah le Thlarau ih rah timi hi mah pumpek awknak in a um thlang. Thlarau Thianghlim kan nei le vete cun Thlarau Thianghlim in thilpek a pe ih kawhhran ṭhansohnak dingah cumi hnuah Thlarau ih rah timi le Thlarau Thianghlim ih khah timi Rom ih kan hmuhmi Galati bung 5 cang 22 ah, asinain Thlarau ih rah cu duhdawtnak, lungawinak, daihnak, mizawi theinak, zaidamnak, ṭhatnak, rinnak, nunnemnak, sup awk theinak tla an si. Cumi kalh zawng in ziang daan hman a um lo, a ti. Hi Thlarau ih rah timi le Thlarau ih khah timi hi kanmah kan pumpek awknak ah a ṭhum aw. Kan um men le Bawipa ih hrangih pumpek awknak a hman ding ih le amai hnenah ziangtin kan ti ding, a hman ding ih tangdornak nun, thuhnuairolhnak nun kan neih ih zat in Thlarau ih khah le Thlarau ih rah hi um theimi a si ih, Thlarau kan neih ruangah a rong rah suak tengteng a ziang kan ti lo khalle, a rong lang tengteng timi a um thei lo. Thlarau ih khat ding cun Pathian thuhnuai ah, Pathian duhdan ah, Pathian kut hnuai ah tangdornak thawn ih kan tukluh awk tam poh le khan kan tulut aw tam poh a si len kanmah Thlarau rah timi a rong suak thei. Thlarau ih rah timi cu kan hmuh vekin duhdawtnak, lungawinak, daihnak timi tla, lungawinak timi tla hi lungawi ringring tinak a si cuang lo. Tahṭhimnak ah nunnak ah harsatnak, mangbangnak, thinnaunak a rong thleng. Khai caan ah khan Thlarau ih khatmi pawl cu Thlarau ih khat Pathian duhdan ah ṭhum awtu, Pathian in kan parah hitin lai a rel a si ti ih Pathian lairelnak ih lungawi thei pawl kha Thlarau ih khat, Thlarau ih rah kan timi pawl cu an si ti kha. Nunnemnak timi tla hi tu ih um meimei in nunnem a theih lo. Mi thawn thukam kan el aw, kan to aw, a si lo len kawhhran sungah lairelnak ah, rorelnak ah, tlang hnaṭuannak ah, kawhhran kan tuah kan ṭuannak ah nunnemnak timi hman a ṭul caan a um. Khami caan ih, aw, kei hi mi piangthar pakhat ka si, Thlarau Thianghlim ih hminsinmi ka si, ti ih hihi thinhengnak timi, thintawi timi hi ka nundan ding a si nawn lo, tiin kanmah kan pumpek awk, Pathian duhdan, Thlarau Thianghlim ih duhdan ih kan pumpek awk ih cuih nunnemnak cu kan hman ve tein, sup awk theinak timi kan hman ve tein Thlarau in kan rah tinak a si ih, thingkung bangih kan phun ih a tikcu le a cam ah amah in a rong rah suak. Kum thum rah ti vek ah kum thum a rong kim a rong rah ti vek, kum thum a thlen hlan cu a rong rah thei lo ti vek kha a si lo. Hman a ṭul caan ah, nunnem a ṭul caan ah, lungawinak, harsatnak, mangbangnak kan ton caan ah, daihnak kan hman a ṭul caan ah, mizawi theinak kan hman a ṭul caan ih Pathian duhdan ih, Thlarau Thiang duhdan ih, Thlarau Thianghlim thuhnuai ih kan tulut aw lo a si ahcun, khang pawl hmuahhmuah kha kanmah ah a rah suak thei lo, a um thei lo ih, cule ve tein mi tampi hrangah cun mi piangthar pakhat ve si, a thintawi, mi piangthar pakhat ve si, lungawi thei lo me hliauhliau ringring, mi piangthar pakhat ve si, tiin mi rel, mi rin loh kan hlawh si ti kha kan rel duh ih, Thlarau Thianghlim neitu kan si. Kawhhran sungah thilpek phunphun zumtu unau hnenah kawhhran ṭhansohnak dingah a pek. Cun cuih Thlarau Thianghlim neitu pawl cu kawhhran sungah Thlarau ih rah suak dingin in duh ih, kan tonmi, nitin ih kan thil tonmi ah Thlarau ih rah timi le Thlarau ih khat timi cu a ṭhum aw ih, kan tonmi ah Pathian ih duhdan, Pathian ih thuhnuai ih kan ṭhum awk tam ih, amai in hruai dan ih kan lungawi tam ih zirin, hihi Thlarau ih rah timi le Thlarau ih khat timi cu a rong ummi a si. Cumi ah pakhat zumtu pawl in kan theih leh dingmi cu, minai hnenah Pathian in talent in pek. Talent timi hi Thlarau rah le Thlarau thilpek timi a si lo ih, mi piangthar lo Kawl le vai khal in kan ti kei cu, milem bia pawl khal in an neihmi a si. Cumi cu zumtu in kan neih ve. Kan pian ihsin, kan nu ih pum ihsi, kan suahkeh ihsi, Pathian in in pekmi kan pumcawmnak ah kan ti kei cu, khang pawl kha Pathian in in pekmi thotho a si ih, cumi cu kawhhran ṭhansohnak khalah a ṭhahnem, kan hman thiam a si le, kawhhran in kan hman thiam a si le khawn, cung pawl cu tahṭhimnak ah mitri ti vek tla, Thlarau thilpek a si lo ih, Thlarau rah khal a si lo. Cun mei eng fit thiam ti vek maw, khang khal kha kawhhran ṭhansohnak dingah Pathian in zumtu in kan pian ihsin, zumlotu pawl khal an neihmi si, zumtu in kan rak neih le ve tein, zumtu in ih kohhran ṭhansohnak ding ih hman awk kan thiam le kohhran hrangah a sunglawi zetmi a si ve. Cuih ruangah talent kan neihmi tla siseh, kohhran ṭhansohnak ah ṭhahnem zet ih cun thlarau thilpek kan comi tla kohhran ṭhansohnak ding ih Pathian in in pekmi a si ih, leitlun ah zangkhai zetin kan ti pei cu, rawngbawlnak tla hi a har tuk ti fualfo ih rawngbawl ding kan si lo. Ziang ruangah tile khon Pathian in hman in duhnak zawn ah, in hman in duhnak zawn ih a thuhnuai kan tulut awk thei lo ruangah, kan kun thei lo ruangah har kan ti fualfo ṭhen. Hi zawn ah leitlun ah Pathian in in sersiam hi hman in duhnak zawn a rak neih ruangah a si ti kan theih ahcun, rawngbawl a har timi kan ṭong dah lo ding, kan rel dah lo ding. Asinain Thlarau Thianghlim in kanmah duhzawng a nei, duhdan a nei, hman in duh a si timi kan thei lo le vete cun har kan ti fualfo ding ti kha tuisun ah ka rel duh ih, zumtu ziangtin Thlarau Thianghlim kan nei, amah kan zum le vete in a rundamnak Thuthang ṭha kan theih, kan pom, kan zum veten kanmah Thiang Thlarau in hminsin kan si ih, cuih Thiang Thlarau cu a lak men ih retmi si lo ih, hnangamnak, daihnak in neihtir ih, kohhran sungah theihtawp in kohhran le a taksa a pitlinnak ding ih hna kan ṭuan theinak dingah thilpek phunphun in pe ih, cun zumtu pawl in nitin kan nun ah kan hman dingmi Thlarau Thianghlim rahsuah, Thlarau Thianghlim ih khat ih um ringring dingin ani in in ko timi kha ka rel duh ih, talent kan neihmi tete, kan pianken ihsin kan pianthar hlan ihsi, tuah le ṭuan kan thiamnak pawl kha kohhran ṭhansohnak ah hmang uhsi ti kha tuisun ni ah ka run rel thei tawk si, ka lungawi.